Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamatayan mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Jean Rodriguez and family, Bueno and mga Liag family, and Mr. and Mrs. Rolando Chua and family. Special intention for healing and fast recovery of Nancy Reyes, offered by Ed Reyes and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ninda Elisa and Cornelio, offered by Ellen Negrito. Para sa kalag ninda Salvacion asin Onofre, offered by Bueno and mga Liag family. Para sa kalag ninda Honesto Sr. and Alicia, offered by Lodronio and Gangawan family. Para kay Maria and Apolinar, offered by Leonor Sevilla and family. Asin para sa kalag ni Sixta, offered by Burse family.
Ngunyan, iyo po an ikatulong Domingo, kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa bilog na kinaban, ang Domingo pong ini, the third Sunday in Ordinary Time, inaapod, Sunday of the Word of God. Domingo kan tataramon kan Diyos. Asin sa Pilipinas, ang Domingong ini, National Bible Sunday. Sa aldaw na ini sa tuyang ipinagpapasalamat ang tataramon kan Diyos. Dahil ang tataramon, tinatawan kita nin liwanag nin giya sa arualdaw. Punan ta ining selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig sa Diyos na mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. Dios na makakamhan sagkod paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan. Tanganing sangaran kan namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marhay. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na pagbasa, nagtataram si Propeta Isaías sa mga tawong nasasakitan sa buhay. Nangako siya na ang Diyos madatong sa inda, asin hahaleon, gabos na kadipisilan. Tatapuson kan kagurangnan, ang kagabatan kan buhay, asin tatawan giraray, nin kaugmahan. Ang Diyos nagtataon nin liwanag sa satong mga buhay. An enot na babasahod. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mayo nin paagi para sa inda, tanganing makadulag, sa panahon na ininin kasakitan. Ang daga kan mga tribo ni Zabulon, asin ni Neptali, nagkaigto daga nin kasusupgan, iyo ang magdadaran nin kaumawan sa rehiyon na ini. Magpuon sa dagat ng Mediteraneo, pasiring sa sirangan, sa daga sa ibong kansalong nin Hordan, asin maski sa Galilea mismo, na pinag-eerokan kan mga dayuhan. Nakahiling nin dakulang liwanag ang mga tawong naglakaw sa kadikluman. Ang mga nag-erok sa daga nin mahikbog na kadikluman, naliliwanagan na ngunyan. Tinaawan mo sinda nin dakulang kaugmahan, kagurangnan, pinaugma mo sinda, nauugma sinda sa imong ginibo, siring na nauugma ang mga tao, kung sinda nag-aani o kung sinda nagheheras kan mga sinamsam. Hulita sa imong binari ang sakal na nakakapagabat sa inda, asin ang sugkod na ipinapakol sa indang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-aapi, asin nandaya kan sa imong banwaan. Siring na dinaog mo kaito, ang hukbo nin Midian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan iyo an sa kong ilaw, asin kaligtasan. Si Isay an sa kong matatakutan. An kagurangnan iyo an pailihanin sa kong buhay, sa kiisay ako matatakot. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Saro sa naan hinahagad ko sa kagurangnan. Saro sa nang bagay an sa kong minamaawot, na ako mag-erok sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa kong buhay, na mahiling ko ang kagayunan nin kagurangnan, asin magpamibi sa iyang pinag-eerokan. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Minatubod akong mahihiling ko ang pagkamarahayon nin kagurangnan, sa daga nin mga nabubuhay. Magsarig sa kagurangnan, magmaisog, pakusugonan puso, magsarig sa kagurangnan. Ang kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, madadangog ta na nagtataram si San Pablo sa komunidad na iwasan ang pagkabaranga asin magkasararo ki Kristo. Pinapagirimdom niya sinda na ang pagsunod bako sa manlain-lain na lider, kundi sa sarong Diyos sana. Tinutukdoan kita na mas importante ang mensahe ni Kristo kisa opinyon kan mga tao. Manungod sa pagkasararo sa laog kan pamilya, parokya, asin kan bilog na simbahan. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, sa ngaran ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, nakikimaherak ako sa indo mga tugang, na magkaoroyon kamo, nganing dai kamo magkabaranga, magkasararo kamo sa isip, saka sa katayuhan. Sinasabi ko ini hulita inusip sako,
kay nagkapirang kaayon sa pamilya ni Chloe, na igwanin pag-iriwal dyan sa Indo. Manlain-lain ang pinagsasabi kan lambang saro sa Indo. May nagsasabing, ki Pablo ako. An iba, ki Apolos ako. An iba, ki Pedro ako. Dangan an iba naman, nagsasabing, ki Kristo ako. Ta daw baranga si Kristo. Si Pablo daw ang nagadan sa krus para sa Indo. Binunyagan daw kamo sa ngaran ni Pablo. Dai ako sinugo ni Kristo, tanganing magbunyag, kundi maghulit kan marhay na bareta, asin maghulit bakong sa tataramon, nin mga madudunong na tao, tatibaad mahalianin halaga, an kapangyarihan kan kagadanan ni Kristo sa krus. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan madangog ni Jesus na si Juan na bibilanggo, nagduman siya sa Galilea, naghali siya sa Nazaret, asin nag-erok sa Capernaum. Ang banwaan na ini nasa tampi kan danaw nin Galilea sa teritoryo nin Zabulon asin Neftali. Huli ka ini nautob ang sinabi ni Propeta Isaías, daga nin Zabulon asin daga nin Neftali, inaagihan pasiring sa dagat, sa ibong kan Jordan, Galilea kan mga hentil, ang mga nag-iirok sa kadikluman, makakahiling nin dakulang ilaw. Ang liwanag, masirang sa mga nag-iirok sa madiklom na daga nin kagadanan. Puun kaidto, nagtukdo si Jesus. Sabi niya, magbakli na kamo, huli taharanina ang kahadean nin langit. Kan naglalakaw si Jesus sa baybayon, kan danaw nin Galilea, nahiling niya ang magtugang na parasira, si Simon na inaapod Pedro, asin ang tugang niyang si Andres. Nag-iitsa kan hikot sa tubig. Sinabihan niya sinda, sumunod kamo sako, asin gigibuhon ko kamong parasira nin mga tawo. Binayaan ninda tulos ang sa indang mga hikot, asin nagsunod ki Jesus. Sa oroinutan, nahiling niya ang magtugang na Santiago asin Juan, mga aki ni Zebedeo. Nasa bangka sinda, kaibaan sa indang ama, nagpapakarhay kan sa indang mga hikot. Sindaman inapod ni Jesus. Tulos, binayaan ninda ang sa indang bangka asinan sa indang ama, dangan nagsunod ki Jesus. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtukdo siya sa mga sinagoga, asin naghulit kan marhay na bareta dapit sa kahadean kan Dios. Binulong niya ang gabus na may hilang asin kamatean kan mga tao. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Every day, we hear so many words. Siguro kung ililista ta, gabus na tataramo na nadadangog ta daily, baad ribo-ribo. Several words that we hear every day. Words from our family and friends, for example,
Arual daw nadadangog taan tataramon kan sa tuyang mga pamilya, mga amigo-amiga. We listen to their stories, advice for our problems, various opinions about different matters. Igwa man mga tataramon hali sa lugar kung saan kita nagtatrabaho. In our workplaces, we hear words from our boss, instructions kung anong trabaho, words in meetings, perhaps words when gossiping against fellow workers, many words in the workplace. There are also words from the world, from society, like the news. Mga tataramon hali sa internet, pagbukas takan sa tuyang smartphone, dakulon words from social media. In other words, we are saturated every day with so many words. Mga tataramon na minalaog sa talinga. Pero pira sa mga tataramon na ini, ang hali sa talinga o hali sa mata, nakakababa sa puso. Not all of them. Some words go in one ear, go out the other. But there are words that stay in the heart. Pira sa mga tataramon na nadadangog ta arual daw, ang tataramon that inform, as in pira sa mga tataramon na ini, ang words that change us. We're talking about words because, as we mentioned at the beginning of this Mass, this Sunday is Sunday of the Word. Sunday of the Word of God. That is why we have enthroned the Holy Bible this entire month of January, because January is National Bible Month. This Sunday, National Bible Sunday. And this week, National Bible Week. Ang daming nilagay na celebrations ng mga obispo natin. By the way, let's pray for our bishops. They're gathering now for their annual assembly. And today, bisita ninda ang secretary kan DPWH. Aramta na kung anong pinag-uulayan. But our bishops made sure that our celebration this month will be centered on the Bible. That's why in the past days, we have also requested you to bring your Bibles to Mass this Sunday so we can bless them. We will do that later after kan misa. Mabindisyon po kita kan mga Biblia. Pero ang libro pong ini, ang Biblia, bako po ining ordinaryong libro. This is not just an inspirational book. This is not a self-help book. The Bible is a book that gives light. Nadangog tayan sa first reading, sa responsorial psalm, pati ang ebanghelyo. Para rehas po kan tinataram that God's Word is light. Kaya nga ni, pagyaon kita sa mga madiklom na partikan sa tuyang buhay, we refer to the Scripture, we open the Bible, we read from it, and we find light. Pag nauubusan na kita nin paglaom, kadakol kitang inaagihan na pagtios, buksian sa imong Biblia, magbasa. From it, you can gather new hope, new mission. When you open the Bible, you are guided. Dahil sa kadakulan kan mga boses na nadadangog ta sa satuyang palibot, kung minsan makaribong na kung sain madangog, maray na sana. Sabi ni St. Paul sa second reading, our source of unity, pag nariribong na kita, nagkakabaranga na, si Jesus. Jesus, who is God's Word made flesh. Kaya, ining selebrasyon tangon yan, imbitasyon, tanganing ma-appreciate giraray ang tataramon kan Diyos. We want to fall in love with God's Word. Sana igwa po kitang mga Biblia sa harong. Kung dai po, pag uli sa harong, pakihanap po, sukopya nindo, baad maalpugon na po, pakipagpagan, babasahon ta, saka aadalan, papangadjian ang Biblia. I received my very first Bible from my tita. Taga Nabwa po kami, pag summer vacation, dinadara kami digdi sa Legazpi.
Sarong hapon, binitbit niya ako duman sa dating bookstore kan Pauline Sisters, nangunyan sarado na. Pinapili niya ako kung anong muya kong bakalon. I chose a small black Bible. I was grade 6. That was my very first Bible. Paglaog ko nin college, dakol akong mga kaklase na protestante. Turuom-tuom ninda ang Biblia. Araram-aram pati kung anong libro, anong kapitulo, bersikulo ang mga nakasurat sa tataramon. I was then an active member of Youth for Christ. Sabi ko, dapat ako man, dakol man akong aram sa scripture. Kaya naghanap man ako nin sa diri kong Bible giraray. I found a new edition of the Youth Bible. Kung ang mga kaklase kong protestante, bit-bit pirmi ang mga Biblia ninda, ako man na Katoliko, dai mapadaog. Sa bag ko, pirming igwang Biblia. Paglaog kong seminaryo, pagkatapos mag-college sa luwas, nagluog akong seminaryo. Sa inot na taon, sabi kan sa muyang rektor na padi, in your first year in seminary, you will read the Bible from cover to cover. Sabi namin, carry ba yun? Sabi ni Mons, yes, I will give you a checklist. You have 12 months inside the seminary this year. Binaranga ko na ang bilog na Biblia sa 365 na checklist. 365 items na i-check. Tanganing matapos ka mo sa inot na taon, nabasa nindo ang bilog na Biblia. So you could imagine, my Bible in the seminary had so many handwriting notes all over. Kaya kan nakapadi na po ako, nagbakal akong bagong Biblia, tamamo singon na, so kopya ko, nahali sa seminaryo, several notes. Pero magayon ang Bibliang naluma, gamit na gamit, maati na, dahil pirming binabasa, pirming ginagamit. The Word of God is source of light, source of hope and guidance. But you know, it doesn't stop there. The Word of God is an invitation for us to change. Dahil po pwede na pag binabasa ta ang tataramon kan Diyos, natatapos sana sa pag-adal o sa pag-reflect. Kaipuhan ang tataramon kan Diyos nakakapagpabago. Here in today's gospel, Jesus said, repent, for the kingdom of God is at hand. Is at hand means haranina, yaon na. Yaon na si Jesus, yaon na ang Mesiyas, yaon ang kagurangnan. Ngunyan, kung harani ang kagurangnan, ang buot sabihon, iniimbitaran kita na mabago to align our lives with God. Kaya, dai po pwede na pag nagbabasa kang tataramon o nadadangog ang tataramon, ni hindi ka man lang naantig, ni hindi ka man lang nabago, ni hindi man lang naitulak ang buhay mo to leave behind your sinful lifestyle. Sa katapusan kan Ebanghelyo niya, nadangog taan mga apostol, they left their nets behind. They left their boats behind. Not that it's bad, but that following Jesus requires change. How about you? Ngunya na nadadangog mo po ang tataramon na ini, what is it? What net or boat is God asking you to leave behind? Perhaps some negative attitudes or bad habits. What is it that Jesus is asking us to leave behind dahil binago na kita kan tataramon kan Diyos? So yes, the Word of God gives us light, but the Word of God also asks us to change. Pero dyan po ang problema ta kadaklan na beses. We don't want change. Father, okay lang po kung susundan namin si Jesus, pero dapat komportable lang. Okay lang po, basta convenient lang. Ay, pero Father, kung hihingin mo sa amin na magbago na kami, dito na lang po kami sa comfort zone. We want Jesus, but we don't want the work of following Jesus. Garuman po ini, muyang magkaon, pero habong magluto, sisay pong arog kaiyan digdi. Gusto ning masiram na kakanon, pero habong magluto, habong maghugas. Gusto ta nin good health, nin strong muscles, pero habuta na magmatang amay, tanganing
Jogging lamang, mag-uroalsa nin magabat, tanganing madisiplina kan exercise. I want strong muscles, but I don't want the discipline that comes with it. Or we want good grades, but we don't want to study. Or we want a high salary, but we don't want the hard work that comes with it. Umuyatan ning posisyon sa gobyerno, posisyon sa opisina, posisyon sa simbahan. But we don't want genuine service. I just want the title. Are we also just Christians by title? Do we also just have Bibles at home but we don't read? Am I a follower of Jesus only during comfortable seasons? O binabayaan ko na siya pag inconvenient na ang pagsunod? Dear friends, the Word of God is active and alive. Yes, it gives us light. It guides us in our lives. But it also challenges us to become better persons and holy Christians. Mga G po kita tanganing ining simanang ini, this National Bible Week, matabangan kita na mamuot sa tataramon kan Diyos. May we fall in love with God's Word. Hold your Bible, read it, carry it, bring it with you. Tanganing baguhon kita kan tataramon kan Diyos. Paluway-luway, sagkod na maging arog na kita ni Kristo. Tindog po kita, simbagon taan tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na hihiling, asin day na hihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, sinamon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halis sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiberhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa gagadanan asin ilinubong, asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, ang sa iyang kahadean ding katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tipunon taan sa tuyang mga kahagadan, darahon sa atubang kan mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibdi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, na inapod ni Jesus sa pagharubay kan sa iyang ebanghelyo sa gabos, padagos na maging matinao sa pag-utob ninda kan misyon na ini, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibdi. Tanganing ang gabos na hopenes, magtalubo sa pagpapahalaga kan maray na bareta, asin maging pusuanon sa pagpalakop kan ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibdi. Tanganing ang mga inapod na magsunod kay Kristo, day nanggad mapagal, asin magluya ang buot, sa paghingowa para sa indang pagbagong buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibdi. Tanganing ang mga nagehelang, warasan kan Diyos din kusog, asin kaumayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibdi. Tanganing ang satong mga gadan, magugma sa bangraw kan liwanag na daing kasagkoran ti Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibdi. Sa hilom, girumdumon tapuan sa tuyang mga personal na pangangaipo,
asinan mga tawong pinangako tang ipagpapamibi. Langit nun na Ama, inapod mo kaming mag-ayon sa gibonin pagdugdas kan sa imong kahadean digdi sa daga. Danguga kami na nagdudulot kan sa mong mga pangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Ngunyan po iyo an ikaapat na Domingo kan bulan, kung dara po nindoan sa indong tada canisters, pakidara po digdi sa inutan. Salamat po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang mga atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying ako ining samuyang mga atang, na sa pagpabanal ka ini, itugot mong magin nakakaligtas para sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami, na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagka-Diyos. At ngani, itinagama mo ang bulong sa samo man sa ng pagkamagagadanon, asin kun ano an ikinapahamak kan mga nawara, iyo man an ilinigtas mo sa inda, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, an hukbo kan angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda han sa mong mga tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu,
tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, na iniyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, na inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, uripon kan tataramon. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro, San Andres, Santiago, San Juan, asinan sa mong patron, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nagtutubod sa kapangyarihan kan tataramon, mga ji kita gamit ang tataramon na itinukdo ni Jesus.
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami, mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. mabuot sa tataramon, banayad sa pagtaram, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang tataramon kan Dios na nanitawo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan samo, na kaming nag-ako kan banal na komunyon, magtaonin bagong buhay, sa imong atang, danay kaming magmamuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Biblical Apostolate. Anati po niya itong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot sa 46,749 pesos and 35 centavos. Ang naambagtapos siring na oras kan misa, 6,623 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,138 pesos para po ini sa Holy Childhood. Siring man ngunya na aldaw, magkakaiga po nin pagbindisyon nin mga Biblia sa gabos na oras kan misa. Mawat imang pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang Anonymous, tig 5,000 pesos. Anonymous, 2,600 pesos. Anonymous, 550. Apat na Anonymous sa tig 500 pesos. PHSC Family, 1,000. Vandolph Basilonia, 500 pesos. Diyos mabalos po. Pagkatapos po kan huring bendisyon, imbitaran mi po gabus na may darang Biblia, tanganing mabindisyonan, na magdigdi po sa inutan, digdi kita mabindisyon sa atubang kan altar. Tindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan pamibi kan mga apostoles, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, isabuhay ang tataramon na nadangog. Salamat sa Diyos.